Cuento que suena a río, de Patricia Lobos y Cecilia Molinuevo. Aunque parezca mentira, hubo un tiempo en que al oeste de la Pampa, pegadito a Santa Isabel, corría el río Atuel. Y aunque parezca mentira, por esa época el Atuel rebalsaba agua, parecía un cielo perdido en medio del desierto pampeano. También, aunque parezca mentira, Santa Isabel estaba llena de ruido. El ruido que hace el río cuando corre. Ese ruido traía otros ruidos. El cotorrerío de la siesta, el murmullo de las ramas de los caldenes secreteando con el viento. Porque si algo sobra en la pampa, es viento. Viento y arena, arena y viento. El chirrido que hacen los grillos y las chicharras en el verano. Ruidos que se hacían música en el monte. Por aquellos días, el zorro, el puma, el bicho de luz, el bicho canasta, el ñandú, el peludo y la lechuza andaban haciendo caminos, descansaban entre los pajonales, comían piquillín a la tardecita, que es la mejor hora para comer piquillín. Se refrescaban en el agua y macaneaban por las noches mientras jugaban al truco y se tomaban como 3 pavas de mate. José Ramón tenía su madriguera ahí nomás, cruzando el puente, cerquita de todo el mundo, pero casi nadie lo conocía por su nombre. Todos le decían Pepe. Pepe en realidad era un zorro, un poco valiente, un poco agrandado, el más audaz, gran amigo y amable, hasta por las dudas. Además, era muy galante. Por ejemplo, jamás pasaba al lado de una lombriz sin decirle «Buenos días, buena moza». Y a los cascarudos, que son un poco lentos, los dejaba pasar primero siempre. Lo que sí era conversador de alma este Pepe, vivía regalando palabras, porque ¿quién no necesita una palabra alguna vez? Hasta el habitante más plantado del monte la precisa. Por ejemplo, si Valentín el Peludo llegaba de uno de esos viajes que se mandaba recorriendo la pampa y le hacía falta algún verso para payar sobre sus aventuras, ahí estaba Pepe. Si Ñuñú en Ñandú andaba con problemas de amores, ahí estaba Pepe. Si el bicho canasto o el bicho de luz querían preguntar alguna de esas cosas que se les ocurre preguntar a los bichos, como por ejemplo, si la tierra es redonda o por qué flotan las nubes, era Pepe el que tenía las respuestas. Y si la perdiz pretendía arreglar el mundo, segurito que los agarraba la madrugada conversando y conversando, mientras miraban cómo la luna se bañaba en el Atuel. También era Pepe el que le sacaba el susto a la lechuza cuando le venía un miedo de aquellos. Además, este zorro era el único que sabía qué hacer con la tristeza del puma. Porque si los pumas se ponen tristes en serio. Entonces Pepe lo invitaba a caminar y le decía, ¿y usted por qué anda tan tristón, amigo? O si no, ¿qué le pasa que se lo ve tan mal, compañero? Ahí nomás el puma empezaba a contar sus penas y se le iba pasando la tristeza. Y contaba, después de unos mates y a casa. Así vivían, de los más contentos, pegaditos al Atuel, a la entrada de Santa Isabel, por donde se pone el sol en la pampa. Sin embargo, un día, un viernes por la mañana para ser exactos, el zorro se asomó desde su madriguera y vio algo que no se esperaba. El río, su río, era apenas un hilito delgaducho de agua.
Más que un hilo parecía una lágrima. ¡Epa! Esto es cosa de mandinga, dijo Pepe. Este zorro nunca vio algo así. Y eso que había visto mucho. Y lo que no había visto, se lo había contado el Peludo, que era un tipo muy viajado. Y lo que no había contado el Peludo, se lo había inventado él solito, porque para eso era mandado a hacer. Pero en todo lo que había visto, escuchado o imaginado en su vida, un río con apenas una lagrimita de agua. Si hasta parecía que lloraba. Antes de que pensara nada, aparecieron sus amigos, buscando una respuesta. Venían corriendo desesperados a todo lo que les daban las patas y gritando: ¡Don Pepe, don Pepe! ¡Si usted viera! Sí, ya vi, ya vi. ¿Y usted sabe lo que pasa?, preguntó el ñandú. Esto me da mala espina, les contestó el zorro. El puma, la lechuza, el piojo, la pulga y hasta las cotorras se sentaron en la orilla sin saber qué hacer. Y cuando no se sabe qué hacer, se espera. Entonces esperaron nomás. Mientras tanto, pensaron que era culpa de la luna o del sol, o que el mismo río, cansado de un recorrido tan largo, había decidido parar un poco antes. El canto de las calandrias arrimaba el rumor de que al río se lo habían robado. Sin embargo, los animales negaron tal terrible noticia y siguieron esperando. Esperaron 2 días, esperaron 2 meses, esperaron 2 años, pero el agua no volvía. Poco a poco el atuel se convirtió en un camino de tierra seca y cuarteada, donde solo andaba el viento. Viento a la mañana, el viento a la tarde, el viento a la noche. Y el viento fue secando los ruidos, sin ninguna mala intención, pero es lo que le sale a los vientos cuando las aguas no vuelven. Primero secó el canto de la calandria, después el cotorrerío de la siesta, las serenatas de los grillos, el susurro de los caldenes. Todo secó el viento, solo dejó arena y desierto, hasta que el recuerdo de que alguna vez hubo un río en la pampa secó. Ya no había más mateadas, ni preguntas sobre la luna y el sol, ni siquiera penas de amor. Entonces Pepe decidió guardar todas sus palabras en el fondo de la madriguera, antes de que el viento se las secara también. A la orilla donde una vez hubo un río, ahora solo quedaba un largo rastro con puente. Pequeños remolinos de arena bailoteaban en el aire. Todos estaban tristes. El bicho de luz estaba triste, el ñandú estaba triste. El cardenal estaba triste. El peludo no, porque por esa época andaba de aventuras por el este, cerquita de Macachín, y ni siquiera se había enterado de lo que pasaba. Y lo que pasaba era que la tristeza se había adueñado del oeste. Nadie cantaba, nadie reía, nadie jugaba. Nadie quería mirar la luna por las noches ni matear por la mañana. Hasta los colores se fueron del monte. Todo se volvió entre amarronado y gris. Después que desaparecieron los ruidos, desaparecieron los olores. Entonces llegó la sed y el hambre. Y por último llegó el miedo. Es que el miedo siempre aparece cuando no queda nada. Los animales decidieron irse. Algunos al norte, otros al sur, y 1 o 2 rumbearon para el este. Se fueron como que se van las voces,
como que se pierde su ruido, como que se apagan. En el oeste solo quedaron el viento, Pepe y alguno que otro cardo rodando. A veces el peludo volvía por Santa Isabel trayendo noticias. Eran encuentros cargados de alegría y de tristeza. Así pasaron los años, muchos, hasta que un día empezó el olvido. El olvido es cosa seria, porque cuando llega, invade y deja todo sin memoria. Apaga la esperanza espantando los sueños hasta que terminan perdiéndose. Y un monte sin sueños ni siquiera es un monte. El olvido deja todo vacío. Las arenas marrones de donde una vez hubo un río seguían remolineando cada vez con menos entusiasmo. Todo siguió así por bastante tiempo. Pero sucedió que una tardecita Pepe salió a caminar por ahí. Mirando el suelo iba, de a rato silbaba alguna tonadita que una vez le había prestado el jilguero, hasta que de repente todo se hizo silencio, hondo silencio. Y entonces recién ahí escuchó un grito que venía de lejos. Era un grito fuerte, profundo. Fue como si la tierra se hubiera dado vuelta. Sintió como una cosquilla que le corría desde el hocico hasta la punta de la cola. De golpe se acordó de sus palabras. Corriendo fue hasta la madriguera a buscarlas. Estaban todas amontonadas, llenas de tierra de no usarlas. Las separó, las limpió, las miró una por una, las juntó, las acarició, las volvió a sentir suyas. De las palabras brotaron sonidos, nombres, sueños, memoria. Y un olor que hacía mucho no sentía, olor a tierra húmeda, a jarilla, a monte. Miró a su alrededor y vio los médanos por donde alguna vez había correteado con sus amigos. Levantó la cabeza, hacía tanto tiempo que no la levantaba, que hasta se había olvidado del cielo. Montones de nubes pasaban en silencio, como si caminaran rozando el horizonte. Ese horizonte que solo se ve en la pampa, que avisa dónde termina el cielo y que, según dicen algunos, es donde se esconden los sueños cuando se pierden, y también los que todavía no se soñaron. Entonces a Pepe se le ocurrió meterle semillas a las palabras. Vaya uno a saber por qué se le ocurrió hacer eso. Cosas que pasan en el oeste. Usó las que encontró por ahí, semillas de caldén, sombra de toro y algarrobo, que según cuentan los que saben, son árboles rebeldes, resistentes, que crecen con fuerza donde se alborotan los pastos puna. Y las desparramó por el aire. Sin embargo, nadie veía nada, nadie escuchaba nada. Es que ya no quedaba nadie en el monte. Pero cuando a los zorros se les da por desparramar palabras, las desparraman. Encima, si hay viento y si algo sobra en la pampa, es viento. Y el viento de la pampa lo que mejor hace es soltar palabras, sobre todo si el que las largó fue un zorro que sabe decir. Así fue como empezaron a viajar al sur, al norte, al oeste. Con las palabras viajaron los sueños, los que no se perdieron, que fueron los primeros en llegar, porque es sabido que los sueños
siempre van delante de todo. Y los recuerdos, que fueron los últimos en llegar, con los recuerdos y las semillas que llevaban las palabras, el zorro dibujó desde el oeste una huella larga que llegó al este, al sur y al norte. Con la huella campeó a cada uno de los animales del monte, que al encontrárselas empezaron a acordar de los colores, los olores, el río, sus sueños. Y la liebre se acordó del churrinche, el churrinche de la perdiz del bicho colorado, el bicho colorado del cuis y el cuis de la cachila, y todos se acordaron del zorro. Y se acordaron también de que querían volver. Así fue como los habitantes del monte volvieron al oeste, siguiendo la huella con los ruidos a cuestas y los colores. Y a su vez los colores acarrearon miles de pájaros que silbaban las más lindas canciones. Y aunque el río aún no volvió, ahí están, otra vez y para siempre en la pampa. El zorro, el puma, la lechuza, el peludo, el bicho bolita, el venteveo, todos. Dele conversar nomás, juntos, porque aprendieron que juntarse les da mucha fuerza. Fuerza para soltar palabras y silbar una canción que suena a río, y si suena a río, agua trae. Sí, ahí están juntos, porque decidieron quedarse de una vez y para siempre en la pampa. Decidieron arrancarse la tristeza, por eso cantan, y porque tal vez cantando logren rescatar del horizonte ese sueño de agua de cielo y juntarlo por fin con la realidad. Agüita robada, agüita, ¿qué tierras andas regando? Santa Isabel por el cielo, sentida te está esperando. Agüita, cielo perdido, que te nos vas de las manos, vienes viniendo en el vino y la pampa te hace caer.